Nir malä kɛ nhiam kɛ nath diaal in kɔn ti lɛŋ kɛ ruacni kɛ Nuer Online TV. Kɛ kɔr gua̱th in bi banɛ ruac kɛ ta̱yɛ ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2013. Cäŋ kɛ 15 kɛnɛ cäŋ 16. Ëë ca Nuääri ca yiëëkiɛn ca kɛ bath kɛ jɛ. Ɛn cäŋ ɛmɔ ɛ cäŋ mi bec bec. Ku kɔn nyuɔ̱th rɔ̱dan ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti jiäk ti tuɔɔk rɛydan kɔn Nuääri. Ti cɛ go̱r ni ɣöö dee kɔn kɛ pa̱a̱r wec kiɛ dee kɔn cäŋdɛn kɔn ba kɔn naŋ nhiam, dee kɔn kɛ pa̱a̱r wec. Kɔn li̱w kɔn gua̱nh diaal. Li̱w kɔn kä Ethiopia kä Gambela. Li̱w kɔn kä South Sudan. Thilɛ gua̱a̱th mi kɛn a ci kɔn cuc thi̱n. Kä riɛk ɛmɔ tëë ni kä kɔn, kɔn i̱ ti kɔn la Nuääri. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn mat kä ci kɔn cuŋ kä kɛl. Mi cuŋ kɔn kä kɛl kä ti rɛydan tëëkɛ mat kiɛ ti rɛydan tëëkɛ ta̱a̱ la lar kɛn ɣöö raan kɛn dämal kɛn a jäl kɛɛl. Diɛw jɛn ɣöö thil riɛk te dee tuɔɔk rɛy wecdan kɔn i̱ ti kɔn la Nuääri kiɛ thilɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk kä kɔn. Ruɔ̱n 2013 kɛ cäŋ mi bec bec. Ruɔ̱n mi bec bec kä Nuäärä diaal. Tëëkɛ naath ti ci cuuc ɛlɔ̱ŋ ti kɛn raan li̱th. Ɛnɔ, ram ɛmɔ mi cia ruac ji̱n yɛn ɛ jɛ. Deri ŋa̱c ɛn ɣöö becɛ. Deri experience ta̱a̱ tëëkɛ dee jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö becɛ. Ciɛ dee min pa̱r wec. Riɛk tin kɔn ɛ ci tuɔɔk dee Nuäär dee kɛ kɛp ɛ gɔaa kɛ ɣöö kɔn ca kɔn näk ɛ lo̱o̱ i̱ ji̱n i̱ ci ji̱n Nuäär, na̱kɛ kɔn ɛn ɣöö ɛ ji̱n Nuäär. Mi cakɛ ruac kɛ thok naath kɛ ji̱n Nuäär, ɛn raan dee ji̱ muc kɛ riɛk mi ɛ gua̱n tɛ̈r Nuääri. Ci kɛ South Sudan ca lan ɣöö mi ci tuɔɔk i̱ dee jɛ luɔ̱ɔ̱c jɔk kiɛ dee jɛ col. Ɣöö mi ci ɣɔt ɛ la̱a̱t, event mi ci ɣɔt ɛ la̱a̱t ca jɛ bi pa̱r wec. Ɛ jɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk kɛ cäŋ ɛmɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ŋuani te ka̱n rialikä ram ëëdan ëë ku yieen a la bath. Ŋot ɛ ka̱n ni thiec. Ɛnɔ thil ram ci ni thiec kɛ ta̱a̱dan ɛ ci na ria̱r kɛ jɛ kä ci ri̱w nɛn ti ŋuan cikɛ ria̱r cäŋ ni muɔ̱n tämɛ tin ni diaal ɛ lo̱ go̱r ni kua̱r wun a kɛ kueny gui̱i̱ni. Ca lun jɛ ni ɣöö ci nɔmɔ cɛ thuɔ̱k ala mi ce̱tkɛ mi ci tuɔɔk kɛ 2013. Cɛ dee tuɔɔk nyɔk rɛy wec kä South Sudan ɛ cäŋ ci lɛ la Nuäärä bä. Cɛ dee tuɔɔk ɛ jɛn mi la na kula remind kɛ jɛ ba nyuɔ̱th na ɣöö nɛmɛ riɛk mi cuɔɔd ɛ la̱a̱t. Ram dee jɛ pa̱r wec ɛ ram ɛmɔ kä Nuääri. Dee guic ɛn ɣöö ta̱a̱ cärädɛ ciɛ Nuäär. Ɛ nyɔk bä ɛ cäŋ ciɛ Nuäär bä tëë nɛy ti ŋuan ti jiäk lɔcdiɛn kɛ mëë cɔɔd ɛ la̱a̱t ti juɔ̱ɔ̱r thi̱n ti ŋa̱ckɛ ti kɔn i̱ la̱a̱t ci lɔcdiɛn cɛ tɛth ce̱t ɛmɔ ci lɔc raan cɛ dee tɛth. Tëëkɛ rik ti ci tuɔɔk kä Rwanda kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci wä. Kä tëëkɛ rik ti ci tuɔɔk kä Uganda bä kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Mɛ la yɛn a liŋ i̱ cɔal i̱ Idi Amin Dada ëë ci ruëc kä Uganda. Kɛnɛ kuäär in nhiam mi ci ruëc kä Rwanda. Mɛ la yɛn a liŋ ci tëëkɛ mi cɔal i̱ Rwanda genocide. Kä tɔ̱tɔ̱ ɛ kuäär mi jiääk mi bec bec. Mɔ ci diɛɛr kɛ tëk nɛn kɔ̱kiɛn. Ba ni diaal a tɔ̱ ba kɛ ni tet kädɛ. Duŋni ɛ kuäär mi thil wi̱i̱ kɔam ca jaa thiec kɛ gua̱a̱thdan tëë thi̱n la jɛ kɔn a jakä wä bɛ tikdɛ kɔn thuk. Ba jɛ kulɛ wä thiec kɛ juak. Tha̱a̱ŋ guäthni nɔmɔ becɛ ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ dee guic ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɔakä ni jɛ kɛ ɣöö cɛ mi jiäk rɔ̱diɛn cɛ i̱ bi cɛp. Kä kɛ thuɔ̱k mëëdan i̱ la̱tkɛ Kiir Mayardit lätdɛ jɛ ŋäcɛ cɛ lätdɛ ɛ kui̱cɛ. Kɛ ɣöö kɛ dëëcni ti kua̱r ŋi̱eecni kɛ kɛ tet. Ɛnɔ ɛ do̱r kɛl. Kɛ ɣöö bi kɛn yi̱k gaŋ ni nɛɛkiɛn ala ja̱a̱ŋ kɛ ta̱a̱ yɛdan. A ci nɔmɔ ca guic ɛn ɣöö lätdɛ ciɛ ca riet jɔkdan a lo̱c cɛ thuɔ̱k. Kä ci ri̱w nɛɛn ti ŋuan cikɛ bath. Kä ti Nuäär ti ŋuan ti kɛn kɛ tet thi̱n ɛn ta̱a̱dan li̱w kɛ Nuääri kɛ ɣöö Nuääri mi jäl kɛn kɛɛl. Thilɛ mi dee Nuäär näk. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɔ nɔ Nuäär kɛ ɣöö tëë da̱k la̱a̱ni. Bi kɔn ɛ li̱w gua̱thni diaal rɛy dor tin kɔn ti kɔn thi̱n ti kɔn kɛl kɛ kɛ ci ri mi naan tuɔɔk kä Gambela. Bär näk kɛ Nuäär ni ciaŋ. Nuäär cikɛ rɔ nhɔk. Thilɛ kɛ mat kamnikiɛn inɔ bä mɛn South Sudan Nuäär bä cikɛn tekɛ mat kamnikiɛn. Kä yɛn nɛy ti kɔn tin te nhiamda wänä yɛn kɛ wä. Mɛn nɛy bä wänä nɛy kɛ wä kɔɔru. Dee raan derɛ car ɛ kɛn ɛ dɔŋ ɛ kɛn ɛ ni thuɔ̱k kɛn ɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Derɛ mi gɔaa dee la̱t kä do̱r. Ɛnɔ dee yik car ci ɣöö ji̱n bi nyieny kɛ ram ɛmɔ, but jɔwdu kä ruaadɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱rkɛ. Kɛ ɣöö bi nyuɔ̱th do̱r ɛn ɣöö na thi̱n. Do̱r cuc na ji̱n mi gui̱n ɛn tämɛ ti kɔn ni ŋuan ti kä refugee camp ti kɛn bɛ raar. Cieŋ kɛn refugee camp kɛ ɣöö thil raan ruat raar, thil kuän mi dee rɛ wä cam. Kɛ ɣöö ci ti ŋuan cikɛ jiääk dɔ̱ŋ ca cɔwdɛ kiɛ gua̱n kan kɛ ca yiëëdɛ bath, dɔ̱ŋ ca ciekdɛ ca yiëëdɛ bath, dɔ̱ŋ ca ram mi kucɛ support kɛ gua̱a̱thidan ca yiëëdɛ bath. Kɛ nyɔk bä dual na ko̱ dɔ̱ŋ mi na loc dee wi̱c bä dɔ̱ŋ thilɛ kuän dee ran wä cam kiɛ dee te ko̱r mi bä wä tuɔɔk te tɔ̱ kɛ te thi̱n. Jɛ la kɔrudan kula remind ɛn ɣöö ala ruɔ̱n 2013 ɛ ruɔ̱n mi bec bec ci ɛ ruɔ̱n mi dee pa̱r wec. Ca jɛ bi pa̱r wec duundɛ ɣöö ci kɔn pälikä, ci kɔn ɛ thup ɛn ɣöö päl kɔn naath kɛ. Duundɛ ɣöö ɛn history mi ci rɔ la̱a̱t mi jiäk. Ca jɛ a go̱r ɛn ɣöö ba pa̱r wec kɛ ɣöö di ca go̱r ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyɔk. Ɛn tämɛ South Sudan kueny gui̱n dɔ̱ŋ ba lat kɛ ruɔ̱n 2016 ce̱tkɛ mɛn ci kɛn naŋ kä ruɔ̱n kä kɔr run da̱ŋ rɛw. Ɛnɔ dee lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ duundɛ ɣöö kɛ ɣöö cikɛ tekɛ rɔl kiɛn kɛn kɔn la kua̱r ɛn kɔn te nhiam ɛ kɛn ba lat ni kɛ ruɔ̱n 2016 la kɔr run da̱ŋ rɛw. Mi nyuuth ɛ gɔaa bä ɛn ɣöö dee kɛn extend bä nyɔk. Ci kɛn dee naŋ nhiam bä mi cikɛ wä tekɛ gaŋ ni bä ni lo̱ thil mal ikɛ nööŋ bä dee ni tuɔɔk bä. Ɛnɔ. Mɛn kun a diɛɛr kɛ jɛ lo̱ŋ a ta̱a̱ da̱a̱n a dɔ̱ŋ lät ŋua thiath rɔɔdɛ kɛ jɛ kä kɛ. Dee ta̱a̱ mi ta̱a̱ da̱a̱n a ci tuɔɔk kä ruɔ̱n 2013 dɔ̱ŋ dee wä nyɔk rɔɔdɛ. Na bä ŋuɔ̱t ɛ bä. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee ni diaal dee kɛ la̱l rɛw nɔmɔ cɛ dee gɔaa kiɛ ca go̱r ni ɣöö dee a cop nyɔk. A jɛn kua wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛ la jiök ɛmɔ kiɛ bi na rɔ jiök ɛnɔ mëë cɔɔdɛ la̱t a cɔɔdɛ lɛ la̱t ɛn a jiäkɛ ti na ji̱nä. A ca lɛ jiöŋni na inɛ mɛ cɛ te nɛnɛ. Nuɛri ɛ kɛ jäl kɛɛl ɛ jɛn mi la kɔr reminding la̱t ɛ kɔ bi nuɛri bi kä riɛn mat. Yɛn nuɛri yɛn diaal kɛ yɛn kɛɛl riɛmdun ɛ kɛɛl cäŋ ti kɛɛl bäkɔ jɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t ɛ bä ji̱ nuɛr. Cɛ ji̱ bi bath. Mɛn guɔ ti thi̱n ɛ bä ba yɛ jiök ɛn ɣöö your origin bä bi wec ɛmɛn ɛ jɛn la yɛn anɛn kä Africa ni diaal la ti raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ba origin ba jɛ ŋa̱c even black American bä. Ŋäc kɛn guɔ dan bikɛ thi̱n dɔ̱ŋ bikɛ kä Ghana bi gua̱th dan your origin bi ŋa̱c ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Lakin support ɛ thop cäŋ ci kɛn ɛ nyoth. Ma yɛn bä nɔnɔ cu gui̱ny jɛ ni ɣöö ci nuɛr ci cɛ jiɛk. Go̱rɛ bi contribution bi jɛ thop bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ kɛ mëë ci tuɔɔk kɛ 2013 ti kɔn kɛ naath ti ci ciɛ jek kɛ bec. Kɛ nɛy ti liɛŋ kɛ ni jɛ ti ci ti thi̱n. Nɛy ti ci ti thi̱n kui̱c kɛn ɣöö ŋu tuɔɔk ɣɔni. La liŋ ni jɛ ci bi ŋa̱c jɛ ni ɣöö bec jɛ. Ba ram mi ci ti thi̱n cia dee ruac. Ɛ wuni bɛ ji̱ nyuɔ̱th ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ciɛ jek kɛ bec kɛ jɛ. Ram mi kɛn rɛy maac ram mi kɛn rɛy liɛth bec jɛ. Ɛnɔ la jɛ nyuthɛ ta̱a̱ ɛ jiɛk i̱ cɔt ɛ la̱a̱t. Tëëkɛ promise ti ŋuan lɔŋ ti la mal a lar kɛ naan ni tin kɔn tëë ti gua̱a̱th ɛmi. Nɔŋ bɛ jiök ɛn tɛn ɛ jian ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi wëë thi̱n tɔ̱tɔ̱ kɛ history bɛc bɛc. Canɛ go̱r ni ɣöö bi kɔn mɛn daan lɛ rɔɔd bi kɔn a ŋäc banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl bi kɔn kulɛ pi̱th agɔaa kɛ tëë kɔn ti riɛn la̱a̱t. Mi guic yɛn Israel ɛn tämɛ ɛn Israel ɛmɔ mi nyieeny kɛn ɛ Gaza. Ta̱a̱ daan tëë ko̱r kɛ jɛ ɛ gua̱th ëëdan ɛ cakɛ näk nɛy ti cop kɛ million bäkɛl. Kɛn ji̱ Israel ci kɛn guic ɛn ɣöö cɛ rɔ bi nyɔk ɛ nyɔk nyɔk ɛn ɛmɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn ɣöö bi na nyɔk ɛ li̱w nyɔk cɛ bi min tuɔɔk ɛ jɛn guic ɛn tämɛ nyieeny kɛn kɛ wi̱i̱ ti ŋuan. Hezbollah, Iran, wi̱i̱ diaal kɔn ti gua̱a̱th ɛmɔ tin ca Israel ca göl piny nyieeny ji̱ Israel kɛ kɛ. Guic ɛn ɛmɔni yɛn lɛl kɛn gaŋ kɛn do̱riɛn kɛ ɣöö ca do̱riɛn ca bi thuk. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö ci kɛn näk ni na gaŋ kɛn ro̱diɛn. Cik ro̱diɛn cu kɛp ɛ bum ɛn do̱r mi tɔt. Kɛ ɣöö cin mi ce̱tkɛ mëëdan cɛ tuɔɔk mëë ca näk wi̱i̱ni diaal cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk ɛ lɛni. Kɛn do̱r diaal ti kɛ ti cio̱diɛn kuany ci kɛ ro̱diɛn mat ɛ lo̱ nyieeny kɛn kɛ Israel kä ruaadɛ. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö ci kɛn ca̱r kɛ kɔr gua̱th ni bär gaatkiɛn mɛn nɛɛkiɛn diaal di̱t ci kɛn ben gua̱a̱k kɛl ci kɛn wä nation dan society dan a ca bi bath. Jɛn ta̱a̱ gui̱nɛ jɛn tämɛ cuk rɔ kɛp kɛɛl tekɛ ni kɛ mac mi di̱i̱t mi cakɛ luäŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ bo̱k kɛ jɛ mi tëë mac mi ca yɔt bi kɛn a thak nhial. Bi mac mi ba da̱k. Kɔn Nuɛri ŋuan kɔn guäthni kɔn ni kɔn thi̱n dee ni tekɛ mat. Ɛ la mat kä ruaadɛ jɛn thilɛ. Do̱r ŋu la ja däk ɔ, do̱r la ja däk til kɛnɛ da̱r. Kɛ ta̱a̱ danɛ tɛ̈r kɛ kuääri kɛ jɛ. Di yɛn kuääri ku tɛ̈r kamnikun duundɛ ɣöö cia dee wä kɛ ɣöö pia li̱w. Kä kuäär bä ɛn ɣöö bi ji̱n a kuäär ɛn ɣöö bi kuäär bi tɛr ɣöö ji̱n tëëk mi go̱o̱ri bi la̱t dɔ̱ŋ mi ca thɔl ɛ ŋak dee lɛ luäŋ kɛ lätni. Duundɛ ɣöö ci dee wänä kɛ ɣöö dee ram mɔ dee yiëë dee ri jɛ bath kiɛ dee yɛ moc kɛ riɛk. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ do̱r la jälɛ kɛɛl. Kanɛ jɛ ɛn cɛɛt ɛmɔ kɛ kui̱ Israel ɛ jälɛ kɛɛl ɛn tämɛ. Kä miɛt kɛ kɛn i̱ ciaŋ ɛ do̱r tin kɔ̱kiɛn. Kä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bä bitdɛ cäŋ ni mɛn ŋäc kɛn ɛn ɣöö Israel i̱ jɛn tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɔnɛ. Ɛn ɛmɔ mɛn kɔn bä kɔn ɛ kɔn la Nuäär te kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba riɛkdan ɣöö thilɛ kɔn mat mi ri kɔn kɛ mat. A dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ cia cu cuɔt bä. Ɛ nɛy tin kɔn ti la Nuääri. Ci kɛ riɛk mɔc kɛnɛ cuɔt ɛnɔ. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuɔ̱th yɛ ɛn ɛ banɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn, kɛ gua̱a̱th ɛn bee ɛn bia tekɛ mal kɛ kɔn i̱ tin na canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl.